Duna un felis anochi i bon bini den nos programa djawe nochi Sigui Papia. Awe nochi nos tin nos último programa pa e aña aki di Sigui Papia. Nos yega na e 3 lunanan ku nos ta presentá e programa aki i awe nochi nos ta sera e último programa pa e aña aki tresiendo un tópiko ku bo ta bisa tin ku para ketu riba dje, tin ku bai analisá mas profundo kiko ta e faktornan ku tin rònt di dje, pero tòg nos ke papia riba dje for di un punto di bista wak diferente ángulo kiko por ta e situashon òf komportashon òf realidatnan di nos pais Kòrsou ku no ta wòrdu tene na kuenta, ku ta pone ku ora hóbennan imigrá pa Hulanda despues di un par di tempu, tin di nan ta resultá di bira HIV positivo. Anto e ta algu ku ta bisa tin ku para un tiki ketu na dje, pero por ta kuminsando fecha kinanan wak kiko ta e situashon. Dikon? Kiko ta pone ku nos hóbennan ta haña e tipo di situashonnan aki? Loke ami por bisa ta ku via di Cura Plus nos a yega haña informashon ku hopi di e personanan ku ta kai loke nos ta yama antiano, aki nos ta papia di arubano, yu Kòrsou i boneriano, hopi di nan no ta disipliná pa loke ta trata tratamentu di HIV na Hulanda. Esei ta un kos ku nos haña bon informashon di hende ku ta traha ku loke nos ta yama allochtonenan, anto esei ta un kos anti hopi bia ku nos hendenan nos hendenan no ta masha disipliná riba esei. Esei awe nochi ami huntu ku Odette Guillermo i Richardson Ignacio ta bai papia over e tópiko aki i mas ainda Richardson, ku ta un persona ku ta direktamente envolví ku e parti di support, anto e tin eksperensianan ku el a haña, anto a pone ku nos a kue e tópiko aki trese dilanti. Anto mi ta kere laga nos kuminsá promé na e parti di loke Rich ta eksperensiando pa asina nos por kana drenta e tópiko. Pasobra e ta persona ku bo bisa hendenan a aserká i nos no ta bai papia di nòmber, di fam, di nada, simplemente kiko ta e eksperensianan ku abo a eksperensiá riba e parti aki, Rich? Sí, Detri, bon nochi atrobe na nos oyentenan di programa Sigui Papia. Danki pa e invitashon. Odette tambe, bon nochi. Bon nochi, bon nochi Detri, bon nochi Rich. Bon nochi, Odette. Sí, ta un preokupashon ku mi tin komo un lider di support group i ta sali pa hende ku tin HIV, ku no ta wor aki mi ta hañando e mensahenan òf e appnan ku hende ta tene mi ta papia, hende ta mira mi, anto nan ta aserká mi, anto ora mi mira ku no ta hende lokal, ku ta hende di Hulanda. Anto hasiendo mi investigashon, hasiendo mi research, i no ta promé i no ta delaster, ta vários bia mi ta haña mi ku e mesun kaso. Anto el a kuminsá lanta bira un preokupashon pa ami, preokupashon pa ami dikon? Pasobra ora mi bai hasi mi research mi ta puntra e hendenan, bo tabata HIV positivo na Kòrsou promé? No, mi a bin Hulanda mi a bin pega kuné. Anto ta vários bia mi ta tende e mesun kos, pasobra mi tin ku hasi informashon, anto mi ta bisa nan wak, mi ta hasiba e informashon dikon pa mi por tine den mi file pa mi bisa, ah ok, ta akinan bañ'é, bo bai Hulanda ku tur kos, pero den e kaso aki kada bes ta mesun kos, ta mesun kos, hende ta app mi ora mi bai saka afó, nan a yena Hulanda. Anto el a kuminsá bira un preokupashon pasobra komo un lider di support group i tambe Dudley komo presidente, lider di support group, antes Dudley tabata presidente, awor ki ami ta presidente di Cura Plus, nos ta bezig ta edukando e pueblo, pero nos ta mira ku ora ku e hóbennan bai afó, òf ora nan bai studia. Ora nan ta liber, ku no tin mayor, no tin hende pa kontrolá nan i pa bisa nan nada ki nan tin ku hasi. I mi ta kere ta p'esei e libertahe na Hulanda ta buta nan salú seksual na peliger. Mi no sa kiko Odette por bisa djesaki òf ki Deutrich por bisa djesaki, ku e preokupashon ku mi ta haña ku mi ta bisa bo no a pega kuné akinan, pero ba bai afó bai pega kuné. Anto mi pregunta ta, kiko ta bezig ta pasando ku bo no ta pega kuné akinan pero aya afó si bo ta pega kuné? Ami kier a agrega algo prome ku nos hasi pregunta na Odette, pasobra mi ta ke pa Odette kontestá esaki komo un mayor ku tin un yu tiener bibando na Hulanda, un un yu ku a krese na Hulanda i a drenta su pubertat i awor ta un tiener, komo mayor, pasobra ora ami wak loke Rich trese dilanti mi ta puntra mi mes, Akaso na Kòrsou mayornan ta duna sufisiente informashon òf nos hóbennan ta wòrdu prepará di un forma pa sa kiko ta nifiká drenta un pais ku ta kompletamente desaroyá den diferente nivel, den diferente forma di biba, di di kosnan ku bo tin ku tene bo mes na dje responsabilidatnan. Pero Bo salú seksual ta algu ku ta di bo, anto kiko ta pasa akinan e ora ei? Mayornan ta papia ku nos nos muchanan, instansianan ku tin di aber ku ku e hóbennan ku ta bai studia ta ta duna informashon riba sierto aspektonan di bida, anto si bo no por manehá laga nos bida bisa bo bida diario manera paga bo kamber, atendé kosnan ku bo tin ku atendé, kon lo bo ta atendé ku bo salú seksual? Anto mi ta puntra, riba ki nivel nos ta prepará nos hóbennan pa nan drenta avion bai? Òf nos hóbennan ta sali simplemente komo e hóben ku ta bai skol kas, bai kos kas, mayoria di kosnan mama ta hasi òf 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 e hende ku ta yuda na kas ta hasi? Anto abo komo un mayor, Audette, un mayor yu Kòrsou, Bibando na Hulanda, kiko abo ta opina? Bo sa Dudley, bo nochi na nos oyentenan. Bo sa Dudley, biniendo bek riba e punto aki, tendiendo loke Rich ta trese dilanti, tendiendo loke Dudley ta trese dilanti i ami mes komo mayor di un puber i no komo un pre-educator di Cura Plus, laat los fecha esei un rato, tin hopi factor ta hunga un rol. Mi ta sali ku un voorbeeld ku mi tin na kas. Mi ta ripará ku muchanan tin miedu di papia ku nan mes mayornan. Kon por ta, mi no por komprondé, pero un voorbeeld ku mi tin hopi gande na kas, anto no sigui papia di dje anterior, mi yu muhé tin un vriendinnengroep, e muchanan ta mas serka mi ku nan ta na kas. Ora mi puntra dikon, Ya, nos tin hopi pleito ku mama, hopi ruzi ku mama, pero tòg seka bo nos a sinti nos bon paso abo ku bo yu ta mane amiga, bosan ta sali, bosan ta keiru. Dus mi ta kere einan kaba e strengheid, e dividimentu den e piti ta hunga un ròl. Mi yu muhé tin dieseis aña, ta bes diesshete aña, pero den nan e tin rumannan Ke mi amiganan di su leeftijd ku ta rumannan mas grandi, ku nos por yama adulto ka. Anto esaki a pone mi para ketu tambe ku mi ta bisa e ròl di mayor ta hopi importante, paso esun ku ta ruman adulto ei un manera of otro el a tene na nan, el a kustumá ku e yui ta bin pidi un ami ki un kondon, e por hasi loke ke ke hasi i e no ta durf papia nada di esei ku su mama apesar di su edat adulto ku e tin. Dus ora ku mi a yega di puntra e anterior, dikon e ta splika mi ku ta semper e no ta sintié skuchá? Biniendo bek riba e pregunta ku Deto ta bisa kina e formashon, si for di na Kòrsou kaba e problema ta asina, ora ku e yu yega Hulanda riba su mes komo un bursalen bibá na su mes riba e kamber, e mes ta choice ke ta tene su mes na su responsabilidat di paga su kosnan etcetera etcetera. Of e no ta si. Anto e punto di sexualidad ami tambe ta pensa e ori tambe ta bin un rol pasobra uno, si bo no ta tin confiansa papia cune cu ken bo ta ban papia riba dje? E otro banda di medaya, na Hulanda eigenlijk e kos aki no mester ta un problema, pasobra tin asina tantu organisashon trahando derover. Manera nos mes sa Dudley, e organisashonnan ku ta bezig ku HIV ta asina tantu ku eigenlijk bo mester por yega na un dje lugarnan anto tuma e informashon korekto òf e tratamentu korekto ku bo tin mester. Pero wanneer mi ta bolbe bisa, mi ta kere e falta di no interes, e falta di kurashi, e falta di komunikashon mayor ku por stuur bo aan kon bo hasi e kos, anto e falta di konosementu tambe, pasobra laga nos ta sinsero, nos antianonan no slecht bedoeld, pero nos no ta gusta ban sigui zoek uit. Esei ami ta mira kada be den mi praktika na Hulanda. Ora bo puntra un hende di Cura Plus at Holland, nan no sa. Pero ora bo bay wak, ai no yu, Puntra nan ken ku ta otro ku ta belangrijk, ku ta asina importante riba Facebook, nan sa. Pero e tipo di kosnan aki, e por ta otro tipo di informashonnan, informashonnan di bo pais, etcetera, e tipo di kosnan ei nan no sa. Anto mi ta kere inana e kos ta bay bira e bida un tiki pa loko, e bida un tiki sin pensa. Audette, bo ta kere ku nos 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 mentalidat di ku nos no ta preocupa cu e cos akinan. Es decir, nos no ta tuma salud sexual na importancia. Pasobra mi mes ta bisa, via di e programa aki nos ta papiando hopi di salud sexual, pero ora bo wak e fonan, hopi hende ta leu for e cas pa loke ta salud sexual. Pasobra ora bo papia di salud sexual, mesora nan pensa riba sex. Nan no ta para ketu mes riba e Ku salú seksual ta komportashon mas leu ku ku djis si sèks. Eksaktamente, e komportashon, Biniendo bo biniendo manera di bèk riba e pensa. punto Dudley, biniendo riba e punto di manera e tema ku nos a tin siman pasá, salú seksual den nos hende grandinan di edat. Ma e reakshon ku hende ta bisa bo, bo sa nunka m'a pensa ku por ta mi mama ku mi tata por tin es e puntonan ku nos a trese dilanti i en bèrdat ku no ta djis sèks, djis yega penetrá su bibá, ke ta mas kos ku esei. Anto en bèrdat mi ta keda kere duidelijk ku e ta un tabú pasobra den ami su bida mi no tin bèrgwensa di bisa ku nunka yu hende na kas no a papia nada. Un manera òf otro mi tipo di nieuwsgierigheid a sali mi di bon, pasobra e por a sali ami tambe di mal. Den ta como de ke men mi ta keda nota ke si ta un tabú pasobra manera mi ta bolbe bisa e muchanan ta bin na kas nan ta papia tur kos ku mi pero dikon boso nan ta papia ku bosan mama no nos no nos nos no por papia ku mama mama no ta skucha mama ta rabia mama ta zundra of mi no ta haña un kontesta eerlijk over di loke ku mi a puntra Abo ta dus kere e ku ta keda un kuriosidad situashon Dudley ablief? Abo ta kere ku e kuriosidad di Hulanda, alles mag, alles kan. E kuriosidad di Precies, e e kos ta aki na muchu Kòrsou fásil. mi no a hasié òf mi hasié skondí, pero ayanan mi por bai hasié. Ayanan mi ta open, aya ta masha normal ku bo mes ta mira riba plenchi nan ta para sunchi, nan ta para aki, anto kosnan ku por ta aki no sinti ki mas skondí, aya ta mas abrí. Anto e meskla di kultura tambe ta hunga un Exacto, ròl. einan mi kere yega, e mezcla di E cultura. meskla di kultura tambe ta hunga un ròl pasobra kaminda bo ta bin haña e antiano ta bai atendé ku un marokano ku ta pensa enteramente otro. E ta bai e ta bai pensa ku un hulandes ku ta kompletamente kabes abrí. Manera bo di di alles kan, alles mag, we gaan het gewoon doen. Anto esei tambe ta bin e puntonan ku ya e kos ta bai pa loko. Un otro punto ku ami ta pensa ta hunga hopi ròl tambe dor material. Material ta keda un asuntu. Material ta keda un asuntu, lover boynan tambe ta keda un asuntu. E sistema ku mi ku mi observá rondom di mi yu muhé mes, kon makkelijk e mucha hombernan ta papia otro. Anto helaas mi tin ku bisa dor di e kos no ta keda un sekre. Antes nos por a tene sekresia, awor aki mi ta mak mei ku no tin sekresia den hende mas. Masha makkelijk e mucha homber ta papia mucha muhé, den ménos ku binti kuater ora e kos a bira pasa, siguiente dia rònt skol sa, tur hende sa. Dus e e e e e kumpra bo makkelijk pa un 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 kadena di Pandora, un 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 kiko òf sèn vooral. Si mi si mi skucha tin ora mi ta tende yu mi ta pensa den kushina pa traha mi ta tende nan ta papia, bo ta tende plaka, sèn ku kos ta ta run. Basta ku material. Ke men Un di. fat bike. E típiko snei ta pone ku e kos ta bai, anto bo ta wòrdu misbruik sin ku bo ke, anto atrobe e mucha ta bolbe kere ku e kos paden sin por yega na su mayornan, pero tampoko no sa unda e tin ku bai pa e por sigui atendé loke ku ta molesti'é. Ba ba Odette, bo a papia kuente, bo a papia dos palabra, kuriosidat anto ku sèn. Un por ehèmpel, e mucha ta studiante no tin su mayor pa coache. E mayor ta manda tantu sèn despues di tantu luna. Bo ke bisa mi ku e mucha pa su kuriosidat pasobra e mester dje sèn, esei ta unu, e ta bai hinka su kurpa den peliger sin e sa den kiko e ta hinka su kurpa. Korekto. Pasobra mi ta kere un por ehèmpel, mi ta kere na Kòrsou i tambe na Hulanda mi ta kere nan ta usa e mesun mesun kos ku ta bisa mi ta hasié sin kondon pa bo por haña e kos. Sí, paso si no bo no gusta mi, si no bo no stima mi. Ai no, te un be koitá. Ai bo por hasi koi kens? E e e e e verhaal aki Dudley, di shete ocho aña trahando ku Cura Plus e ta keda bin dilanti den kal den bo sa kon? Den tur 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 gespreknan ku mi kom voor trahando e trabou i buiten as moeder komo mama. Anto ora bo ta bisa E ta ku keda. apesar di ku a modernisashon di mundu a e e mentalidat di si bo ke tal kos bo tin ku hasi el asina aki pa mi duna be òf laga nos ban riska Baga nos ban riska pasobra ta ku riskamentu am nos miti yega kaminda mi ke. Por ehèmpel, manera mi ta bisa, un mucha ta sali ku su norma i balornan for djakinan, pero ora yega yanan ta poko ta keda ku nan, tur ta wòrdu tirá dor for bentana. Bo sa, bo E sa Dirk, bentana ta atrobe, halta. atrobe e punto, e punto di norma i balor ta un kos, depende kon sterk bo a wòrdu lantá kuné, Kon bo mes ta praktik'é i kon bo mes ta pensa derover komo bo, abo. Pasobra mi konosé hende tambe ku den kas ma norma i balor streng, rekto. E yui ta hasi jam bai biba riba su mes, bira un kos ku bo no por rekonosé e kas ku el a sali promé. Pero einan tambe tuma dos faktor. Nos por ta tur rekto ku ta, pero nos ta lubidá tambe ki yui tin nesesidat di eksplorá. Ta asina streng riba dje ku e no ta eksplorá na kas, anto ora ku e djishete, djesocho, djesnuebe aña, e ta e ta bai purba. Mane mi ta ku un voorbeeld, Shonam, mi tin un yu den puber, un mama soltera mi ta. E yu ke bai sali, e ke bai tal fiesta, e ke bai kiko, mi no por keda bis'é no, bo no ta bai, no, bo no ta bai. E ta bai sia stika mi tras. Tin momento mi ta haña mi ta hinka mi mes den facha di su edat, dress un tiki na su edat, anto mi ta bai kuné. Pero e ta kue su eksperensha sí den loke ku e tabata nieuwsgierig pa e wak. Pasobra ami ta kue den mi voorbeeld, hè, den mi voorbeeld, e e práktikanan ei ami no a paga tinu nan, anto manera mi ta pone bisa, den mi yonge jaren ami sí a bai buska mi nieuwsgierigheid gewoon op mijn manier. Anto awor aki trahando e trabou aki na komo un edat mas grandi, komo mayor, komo prediktor di di Cura Plus, tin ora mi ta bisa, ha, ke men a sali mi di bon anto. Dentro ta komo di ke men ta puntonan ku komo mayor bo ta bai para ketu riba dje, anto mi ta keda ripará ku het komt gewoon komunikatie. Nos nos por yam'é na Hulanda, manera bo ta bisa rechi, e persona ta bin seka bo pa kònsel, e ta bisa bo ke no a pega na Kòrsou, el a pega na Hulanda. E kantidat ta hopi. Sí, Hulanda ta Hulanda ta kon un Kòrsou chikí, Hulanda tin asina tantu wei pa bo hasi hopi kos. Anto mi ta tribi bisa ku por ta tin weinan ku mi mes sinta aki no sa. Tur e djes piku aña bibá na Exactamente. Hulanda ei. Mi ke men di riba tereno di seksualidat tin asina tantu kos. Tin dark room, tin sauna, tin yen kos Sí, ku ata otro kos, ata fiestanan. otro kos ku Dòkter ta bisa ku nan hóbennan ta loko pa bai tur tur hóbennan ke bai spa, Exactamente. pero nan no Fiestanan ku sa tin yen kuantu kos den dje. foren ki ta kome bebe na spa, si ban spa. Nan no sa mes ku tin spa day no ku ta bloot, ta haña nan ta haña nan den e kos, si nan no ta sufisiente fuerte pa trèk terug, ey no mi no ke koki, situashon ta pasa, penetrashon seksual, mucha pega, mucha a sali na estado. Paso nan no ta tuma tempu buska y ok bo bo evita mi ban spa ok na mi mes bay google ta kita spa ki dia mi por bay spa ku paña ki dia mi por bay spa sin paña dus tur e pida pida kos nei ta hunga un factor de kla manera mi ta bisa atrobe e kos por ta global pero laat los van mayor nos mes tambe no ta buska pa sa paso ta mesun problema mi tin tambe ku hobennan ku tin tantu papel di deurwaarder pa paga. Ora e promé papel a bai, e koi ta muilik pa lesa, yu tantu lèter chikí chikí chikí, hise koi buta un banda, hise otro papel buta un banda, awe nos un stapel di papel sin paga, pero e mucha no sa mes ke papel ei ta splik'é ku, ey, bo tin ku paga. Si bo no paga, tal i tal ta pasa. Si bo ke yudansa, unda bo tin ku bai? Pasobra tur e kos di e kartanan ei ta bisa. Anto esei ta un kultura ku nos tin djakinan. Nos no gusta lesa. Te mende ora nos a yega na nan e parti di cu e informacion sin ta lesele pa bo comprende kico ta pasando, den ki situacion bo ta, hopi no ta tur hende ta hacié, tin hende ta tum'é gewoon den un forma nonchalant, anto nan ta haña nan den situacion. Anto p'esei mi ta bisa hopi bia e tin di haber di un forma of otro e forma cu nos ta prepara nos yunan, vooral ora nan drenta examenjaar, ku nan ta bay kaba skol ku no sa ku nan a pidi pa bay studia afó, pero hopi mayor no ta komprondé e responsabilidat ku e mucha aki ta bay kai den Ku dje, ta anto pas'é si e no ta mucha tin bay, akinan. bo ta habri man laga bay e promé te kuater aña no keda bèl tur anochi, kon ta? Unda bo ta? Ba drumi? Ba kome? Kon a bay? Laat los un ratu for di e sèks. E seksualidat, e hiv en algemeen. Keda komuniká, ba kome, ba drumi, e yiba rai, mama stoi, pero keda hasié. Pasobra tin mayor tambe ta laat los, ha, alivio. Ai, mi ta kla ku e koki. No, e no ta bai asina. E no ta bai asina. Mi ta, mi, bo sa kon traba, trahando e trabou aki na Hulanda, bo ta keda konfrontá situashonnan ku bo ta bisa e komunikashon ta keda importante. Anto, mayornan mes ku ta sinta mil aña ku nan problema, nan frustrashon, Di fo'i hoben. Por ta tin mayornan ku a wòrdu abusá nunka nan a papia di dje. Mayornan ku den nan bida di pareha no ta bayendo bon, 20 aña nan ta kana trosá. Ora e yui bin dilanti ku loke e ke trese dilanti, por ehèmpel yu ta bin bisa bo un dia, Mama bo sa mi ta verliefd riba riba Picha. Kiko e kèsa esaki ta? Kikikikiki! Kaminda bo ta lubidá ku ora bo ta tin edat di bo tambe ta tin e mesun vlindertjesnan in de buik. Pero ku si abo komo mayor mes no a traha riba e pidi, kon nos ta ban sigui? Anto mi ta bisa bo Dudley, ami ku e ta un reto, pasobra mi tambe a pasa mi kosnan na yo. Pero e primintimentu ku mi tin ku mi mes pa ku mi yu, ora mi haña mi ku e tipo di preguntanan aki, mi ta haña mi ta sali bai bai buska E guia korekto pa mi por bin bek si ka mi yu si mi mes no sa. Antes si nos komo mayornan tambe tin ku hasi. Hopi mayor ta kana choká. Bo ta mira un mayor por ta bo ta mira un kolega kara tur yorá na trabou bo no ta komo di ta kiyo. Pero por ta ta un diskushon djayer anochi ku e tata ei dilanti dje yu e kuné ta keda será anto kon fuerte bo ta e ora ei pa bo sigui duna sosten na bo yu. Mi ta kere esei ta. Si Rech. Laga nos hasi asina aki, laga nos dis boltu e, nos ta bisa e, e pagina un rato. Imagina bo abo ku tabata na Kòrsou anto bo yu tabata na Hulanda. Kon lo ba handle komo mayor, kon lo ba handle e situashon a base di e seksualidat promé prepará su mes promé pa e no tin kañe ku desgrasia, por ehèmpel e no e no sa pa kon pa bin bisa bo E mama pega ku un malesa pasobra e sa komo ta bai reakshoná. Lo bo lo bo bin sa ora ku por ese kaso ora e ta den su 30 òf 25 aña ei lo e bin bisa bo Ora pasobra ya kos e ta ta hopi malu ku independiente mucha kaba. ta hopi malu te ora i numa bo Kon ta haña sa. kon abo komo mayor dis nos ta bisa bin den e sapato dje mayornan di Kòrsou kon nos kon kon abo lo a handle ku bo ta bo úniko prinsesa ku ta na Hulanda Anto, kon lo bo a handle? Kon bo lo bo a handle e situashon ei? Bo sa Rich, mi ta keda kere atrobe buska na forma mi mes. Keda upgrade mi mes. Keda, bo sa kon? Keda sondia, keda upgrade, manera mi a por bisa na momento ku mi tambe ta pega un kaminda, habri boka papia, Kòmbersá ku hendenan ku ta un tiki mas eksperto den e direkshon pa bo tambe ta na pas ku bo mes, anto djei bo ta ban pa bo sigui wak ki nesesidat e yu tin. Kòrda, e kos ku mi a bisa fi kuminsamentu di e kòmbersashon, e konfiansa den bo ku bo yu. Mi ta trese un otro voorbeeld. E mucha muchanan ta bisa mi, Ja, maar soms is mama ook fout. En ze zegt me nooit sorry. Ke men, mama tambe ta fout tin bia. Anto ora mama realisa, mama no ta pidi mi sorry. E koe ta buta ku ami pa konfia mama mas. Ke men, e, e, e kunita kosnan chikitu ku tambe ta bin hiba bo bek na e punto di seksualidat. E konfiansa. Kon e yu ta sinti bo pa papia ku bo? Kon bo ta pone e atenshon na bo yu ora e ta papia ku bo? Tur e tempu bo ta kushiná, ta drai den wei bana, mm, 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 òf bo ta ban bansita? Tin momento mi ku Monique ta date. Sí, nos ta date, nos ta baña, bisti, make-up, nos ta ban sinta, meskos ku lo bo date ku kalke un hòmber. Pero e bedoeling di e date ta meskos ku bo tin date ku un hòmber pa bo konosé, ta pa mi por konosé mi yu den su kresementu. E momento sintá ta kome ei, nos ta papia asina kos, e tin mai e bin bira bisa mi, Mama, bo sa fi siman pasá mi kier a bisa bo Pero ya, mama tabata druk, mama tabata tin ku traha, mama, awe ku nos a sinta, mi ta sinti mi un tiki trankil, mi por, mi por bisa mama. Ke me, kos ni ta keda un un faktor, Dudley. Ki atenshon bo ta pone na bo yu? Kon bo ta pone e atenshon na bo yu? Komo mayor bo tin ku sigui upgrade bo mes. Anto vooral wanneer mi ta bolbe bisa, tin relashonnan ku ta stabil. Bo ku bo pareha bo kòmbersá. Pero manera un ami ku tin años mama soltera, Seka ken mi ta bai kòmbersá? Anto mi tin ku aseptá ku mi tambe tin ku bai seka un guia pa guia ami, pa ami por guia e. Asina ami ta papia a. Anto e ora ei mi ta bisa ku e manera ku abo ta trese dilanti aki ta pone ku ami ta bisa ku mayornan yu Kòrsou ku tin yunan ku ta bai studia afó no mester mira esaki komo e solo echo manera bo a bisa awor aki M'a kaba e kos aki, awor e ta yaná, Muchanan e bira wak, grandi, nan mes por e disidí. zuke m'a kai. Ah, tiki Pero tiki, paso e tin ku kada konosé e yamada área ku bo tambe. hasi, kada yamada ku bo hasi òf kada yamada ku bo yu hasi, bo ta pone atenshon na tono di bo yu, Tono di bos, kon e ta tono di papia, bos, kiko e ta kiko e ta papia. papia, pa bo por saka den liñanan fini ku tin algu, Ey, pasobra tin hopi algu bia gando e of tin algu solo. no gando. Sí, Juist. e solo echo ku el a yama ba bira kontentu, pero bo no ta para ketu ku bo yu ta nuebe ora leu den un pais kompletamente diferente ku tin mil i un posibilidatnan di kosnan ku e por bai eksplorá, ku e por bai hasi sin nunka e el a wòrdu papiá di nan òf a haña un sierto informashon di nan, anto awor e ta dilanti nan. Anto einan ta pone ku hopi bia mi ta kere esei ta un di e treinnan ku ta pasa hopi mayor voorbij, ku nan ta kohe e tipo di yamadanan aki komo simpel yamada, ah e ta bon, tur kos ta oke, e ta kontentu, e ta kiko, pero no ta bai wak den profundidat Tuma kiko tempu ta hiba pasando. kombersashon. Nos por laga esei tur dia, pero maske ta un be pa luna. Am wak, antes nos por a reklamá ku telefòn ta sali karu, e kartun ta yega. Awendia nos ta den un mundu moderno shona. Pone un djadumingu pa nos sinta kòm mes meskos ku bo ta kòmbersá na kas ora ta tei. Un djadumingu ku mama ku papa nos a habri Skype, pone un meia ora kòmbersá. E yui por skondé pa bo, pero su body language ta bisa bo tur kos. Hoe dan ook. Su body language ta bisa bo tur kos. Anto bo konosé bo yu. Ta bo ta su mama. Hoe dan ook, ta bo ta su tata, bo ta rex, nada no ta cambia, body language no ta cambia, body language ta keda bisa tur cos. Ami mi sa bon bon ki ora mi yu muhe ta gaña mi, antes sa bon bon ki afspraak nos tin over gañamento. Exacto. Mi ta kere esey ta un dje cosnan cu ami ta sinti cu por yuda den cu hopi mayor por sa berdaderamente kico ta pasa cu nan yu. Pasobra mi ta bisa e ta asina cosa pa bo comprende akinanan bo tabata ok bo ta sali di djakinan yega un pais cu bo no conoce bam haña bo cu un carga di un cos cu por ta akinanan nunca bo a pone atencion riba dje. Bo a tende di dje, pero ba ba hasi como si fuera a a en en e e Juist, ta mi no parti tende di dje mi. koi, laga e kos Mi ei. no Anto tende awor dje bo ta koi, yega, pero. bo ta yega Hulanda, haña bo kuné di bia, anto bo ta sinta kuné. Ma ne otro kos tambe dòkter, awor aki mi ta ripará ku lugánan ta expose sex toys ke típiko ne un tiki mas tantu den nos publik aki na Kòrsou. Pero na Hulanda no, ta gewoon bo ta yega tur kaminda mira kuné bo ta. E curiosidad ta lanta. E e sex e sex groep e unda cu bo bira tin parti un club ta ta invita bo bin hacia anto trobe mi ta bolbe bisa e mucha ta worde invita ban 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 parti club nan ban ban sex club kio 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 pero di bo mes bo no ta bisa e amiga ta laga bo sa anto bay busca informacion ki risico bo por core kico ta regla di e lugar. Kiko mi tin ku hasi si mi ta den tal? No, nan no ta bestié. No, bisti paña ban, baña anto atrobe mi ta bolbe bisa Dios un kos ku ami ta mira hopi, no ta durf habri boka papia, muchanan no ta habri boka, ora ku peliger nan ta keda ketu. Nan no ta asina sufisiente pa para e kos, mustra hende ku ey tende ki, no ta e kos aki mi a bin hasi, ami ta bai laga bo, drenta mi outo bai, bisti mi paña bai, ku bo no ta laga mi bai, Bel kalken manera ami ta bisa eerlijk m'a siña mi yu muhé. Ora bo ta bin sali den grup, laga mama sa unda bo ta. Pero ami mes tur e muhé grandi ku mi ta aki, ku si mi tin ku sali den un situashon ku mi ta manera, manera mi ta bolbe bisa, mi por konosé hende hòmber den bida. Stel e for m'a sali bai date. Mi no ta sali bai date sin indiká mi amiga ku ey, m'a bai Nijmegen ey. Kiko ta? Bo mira tal señal? Ah, no, esei mi a siña semper den mi, i te na grandi ki mi ta siña ke tu bai. Ke me indiká kiko bo ta hasi, mester tin un hende ku bo por konfia pa hasi esei. Anto esei no ta pasa den e hobennan. Anto diripiente nan ta haña nan ku sinku, seis hòmber. Despues di hopi ratu bo ta bin haña sa ku e yu akel a wòrdu verkracht. Anto mane, mane, mane Retcha bisa, nan ta bisa bo den kònsel, na Kòrsou mi no ta fini. Ta pafó m'a pega. Pero atrobe, aparte di tabúnan ku nos tin na Kòrsou, Hulanda tambe tin su su kos, Kosnan. e tin su, sí. Anto Ke men e anto ta mi ta kere bisa, un kos dut. anto mi ta bisa ta esei ta e kos ku mi ta bisa. Kiko nos ta hasi? Pasobra wak, esaki ta un kos ku ta bin direktamente na e fundashon. Es desir, via di hende ku ta skucha, ku ta komprondé, ta yama, ta papia, ta bisa tal i tal kos. Anto Rich ta puntra, Aki òf aya? Ta resultá ku ta aya. Anto esei ta pone ku bo ta keda bisa bo mes, Kiko nos ta hasiendo pa e grupo di hóbennan aki ku ta bai? Pasobra e punto ta, i e ta mustra klaramente ku nos hóbennan Ta Falta di studia informashon, Hulanda. falta di formashon, falta ku ketu bai ku gobièrnu no ta tuma nos trabou na serio i mira ke tin ku bira un kos mas regular. Es decir, Pasobra ku nos por keda kul, nos por seksualidat na keda kulpa skol. e mayornan, pero Dudley, mi ta por bisa wak kuantu wak, wak Hula, ata otro kos ku ta bini mi mente aki, Hulanda ta keda un choice tambe. Bo sa unda ku bo bira tin billboard ta bisa bo ku bo mester un sosten, ata number aki. Ke men bo por kis tambe. E hoben por kis di mira e Òf si bo billboard tin. anto hasi algu, pero Òf si bo aki na tin. Kòrsou mi ta mira nada. Pero e ora e ora laga nos buta na palabra bruto e ora ku Odette ku ku Dutry ya mi ta kere boso anto dos sa di situashon kaba ku tin skolnan no ke pa bo bin drenta pa bo papia derover dje kos. Korekto, mi Exactamente, sa. Anto di exactamente. anto esaki ta e konsekuensia ku An, bo no ke pa cura plus bin papia dje cos, e mucha ta bay na Hulanda bay pega cu un malesa. Anto e rei, Korekto. ke riba Paso. ken bo ta tira e falta? Riba cura plus, riba e scol cu no tabata ke laga nos drenta of e mayor? Pasobra e eynan ta bin e gap pasobra nos ta keda drenta pero bo a prohibi nos di drenta pasobra mayornan tambe ta bisa bo mi no ke pa bo bin duna nada di mi yu na mi scol. Comenzar, bo Brecht, e daña ta bo cu keda tres un gap tabú i an. inteligensia den nos hendenan. Nos tin ku bira mas abrí. Nos no por keda será. Pasobra mi ta bolbe bisa bo, bo ke mi bisa bo un kos na Hulanda? Seksualidat a kuminsá for kleuterschool. Na e mucha su edat, pero for kleuterschool nan ta duna preparashonnan. Anto, en begin ora mi tabata na Hulanda, ku Monique ta tin kuater, sinku aña, Mi tambe di e koe no, pero despues skol a invitá bo komo mayor pa bo por eksperensiá e lèsnan, anto pa bo por mira, pasobra promé ku nan a hinka e e e parti den skol tabatin pre tatin reunionnan tantu bia ki mayornan ta pensa. Mi ta bisa eerlijk, nos aki tabata habrí, pero religionnan ku tin hoofddoek eseinan tabata hopi streng. Einan No, mi ta yega, no, einan mi ta yega, e mucha mester religion. sa chikoi. Ate Paso, koe, Ya? luego, e kos ei tambe ta un punto. Ho, bo ta mira muchanan ku ta sali ku un Anto mi no kier a bai kinan pasobra e kos ei ta un topiko masha vervelu pa diskutí, Sí, pero klopt. bo ta mira muchanan ta sali fecha kinannan ku un formashon kristian asina fuerte, pero ora nan pone nan pia na Hulanda, Nan ta Tur bira kos ta helemaal tira for di los. bentana ku hopi chi muchu nai ni ta bin bek Kòrsou ni pa fakansi, pasobra nan ta porfin liber. Korekto. Anto despues ora ku nos por a eksperensiá e lès, ora bo wak e lès, e ta ègt riba nivel di e mucha di kleuter, pero kaminda jufrou ta siña e mucha pa respetá su kurpa, Spiña e mucha hòmber pa respetá mucha muhé. E partinan íntimo no ta partinan pa mishi kuné. Despues nos ta drenta bases segun e forma, e kreashon, e formashon tambe e ta subi. Na momento ku e mucha kuminsá haña su regla ròndòm di nuebe pa diesdos aña, kiko por pasa ku bo kurpa? Ke men e no ta manera nos ta kere jefrou ta bay bisa bo fei kuater, sinku, seis aña. Ya, bo ta mira yen kos ta sali den news, pero loke ami a mak mi, no. E ta kosnan ku normalmente lo bo mester, lo bo mester a papia ku bo yu na kas tambe, pero dor dje edat abo ta pensa ku no. Pero ta bèrdat. Ta punto nan mi ta bolbe bisa, den den kleuter e seksualidat ta bin dilanti, pero ègt pa siña bo ku no. Mi ta mi ta mi ta hari pasobra temporada di jefrou a siña asta un kantika pa sitio un mucha hòmber ta mishi ku bo, pasobra esei ta kosnan ku e mucha hòmber a mira na kas. A sosodé na skol, jefrou a traha un kantika pa bisa ku si bo no sa kon bisa, kanta e kantika, anto jefrou sa ku e tin ku bati alarma. Dor ta komand'é, anto si fo'i chikí kaba, bo ta wanta e tabú, bon ke papia, bon ke papia. Mane nos a papia den e otro entrevista ku nos tabata papia di salú seksual bou di hende grandi, gehandicaptnan, e guera den bo kurpa, no? Bo kurpa si no ta rechas'é, e ta keda bring'é. Anto atrobe ta bin e punto atrobe ku si abo komo mayor no ta hiba e kòmbersashon ei, ey, hiba e kòmbersashon ei ku bo yu masha trankil, hasié den wega, hasié den Anto, wega pero serio. anto esei ta e Pasobra punto ora ku e mucha yega nan ke sinti friu ku ta dal aden desèmber ke kishi kishi ei, e ta sali out the box, e ta bai busk'é. Bo por tin kuantu religion ku bo ke mishon, e ta bai busk'é. E ta bai busk'é. Anto esei ta e pos. E punto ta ku nos tin ku kuminsá na kibra e tabú ku aki na Kòrsou hopi di nos mayornan ainda ta usa e la ora e mucha bira mas grandi. Kaminda ora e mucha bira mas grandi por ta e mucha a eksplorá yen kos ku bo mes no sa òf e mucha ei bo a rema di tal forma ku manera el a yega Hulanda e promé kos ku el a hasi ta Drenta un discoteca, baila, goza, usa Baila, tur tipo di bebe, substancia, lubida cu bebe. eigenlijk en ta tuma aki cu niun alcohol. Sí, bebe, haci tur clase cos, huma, usa pildoranan di ecstasy cu tur tipiconan, haye den situacionnan cu por ta bo ta ya sa mes. Ta te ora bo cuminsa puntra bo mes ki ta pasando, of bo cuminsa ripara cu e ta cambia di studies manera Bo ta E anto ta tin para bos ketu, nada un ta bo ta para logra. ketu. Di repente ta ku Piet, mañana ta ku Jan, otro mañana ta su so. Exacto. Bo ta comprende Dios? Rech, bo sa biniendo bek riba e personanan ku ta bin pidi yudansa na Cura Plus, anto manera bo ta bisa despues ta resulta ku ta na Hulanda. Bo sa e ta keda un kos di di ora mi pensa bon al fin e ta keda un kos di diferente angulo, anto mi ta keda kere ku apesar di tur guia ku por tin, e ta kuminsá na kas. Bo sa, Mi ta mi, mi, keda bisa bo, nos aki tin ku prepará nos segun ku nos ta krese. I no ta paso nos a biba na chikí ku sòpi mondongo i nos ta keda ku sòpi mondongo. No, siña traha sòpi awa salu tambe. Keda grade bo mes òp, buska pa tende e trendnan, pasobra ta yen trends. Buska tòg e nieuwsgierigheid papia ku bo yunan pasobra kon ku bo kue e ta keda un kos anto mi ta bolbe bisa laga nos kue Hulanda, Hulanda ta asina grandi asina tantu kos asina makkelijk sa kon ku e kos ta bira pa loko tin bia ku bo no tin kòntròl riba dje mas. Mi ta bisa eerlijk mi ta vrees ku mi tambe por pasa den un kos asina un. Te ainda no, te ainda ta bai bon. Mi ta bisa tur hende, te ainda ta bai bon. Pero mi tambe tin yu den puber ku por kai den man di loverboy, dikon no? E por. Pero mi ta keda papia kuné tur dia di nobo sí. E telefòn nei, pone e telefòn un banda un ratu. Pasobra e telefòn nei tambe ta pasa hopi kos den e telefòn nei. Bo sa konta yuri mucha sa kos ku mi alblief? Anto, mi ta kere un punto tambe ku nos mester trese riba ta Mesun kos ku nos ta papia riba e parti di salú seksual, mi ta kere tambe un dje kosnan ku nos ta neglishá hopi akinan tambe ta papia ku nos yunan di unda nan ta pará ku nan orientashon. Ken bo ta? Kiko bo ta sinti? Tin hopi mucha ta wanta kos, anto ora nan yega Hulanda Alle bloemetjes uit Bo het sa raam. Dudley, bo a trese un punto tambe ku esei ta un kos ku den mi den mi veertien, vijftien jaar di Monique, mi yu muhé, m'a pasa momentunan ègt heftig. Pero mi ta kontentu ku mi a siña esaki na Pura Plus durante di mi di mi ta e trabou trahando ku mi por a pak e kos an. Mi ta tin un periodo ku mi yu muhé tambe ta lanta, mi ta kere dor ku awor wak antes tabata skondí pero wak ta masha normal. Fo'i djes dos djes tres añ e yu ku bai yama Caroline ta lanta kambia nòmber si Jason, e ta bisti ala Jason bin skol pero e ta papia ku Monique mi yu. Un manera òf otro e ta kuminsá tira ala Jason den kabes di mi yu. Mi yu ta bin kas tur bruá, Mama, ami sa ki mi ke ta, mi mi bo sa mi ke sa mi gusta Jason sí. Mi no por bira lomba p'e mucha, mi tin ku skuch'é, yud'é orientá kiko e ke, p'e ta sigur ku ta Jason e ke mak kuné, òf ke tin buska Samuel di bèrdat i no Jason kambiá na Caroline. Pero esei tambe mi ta mak mi den e vriendengroep ku mi ta bisa dit. Lo digo serio, e ta zona rar, pero mi ta bin fo'i trabou, tin ora tambe tin ku kore ku nan muchanan. Awe si agora bo bosan bai kas, mi mi ke sosegá. Pero dit lo mi ta bin nan tur na kas si. Den nan tambe mi ta tin ku ta seka mi nan a sinti nan okey pa por bisa na kas ku ey, riba kaya mi ta bisa nan hòmbu, ta ora ku mi ta yega kas mi ta kambia paña bisti mane muhé. Dia ku mester a kohe konfrontashon e mama kier a bati e mucha. Pero ora ku mi a papia kuné mi di kuné, kon bo ke bati bo yu si tur bo rumannan ta machoro? Dus bo ta aseptá bo ruman si? Anto mi a splik'é, mi di kuné, bèrdat ami tampoko den mi époka mi ta eens ku mi yu ta para bira machoro, pero mi no por lag'é lòs fo'i dje e machoro, e transgender, e whatever ke ta, komo mama e e konekshon di yu ku a sali fo'i bo kurpa forma un mucha, bo no por lag'é kai. E Anto men mi ta si un kere dia esei e ta un bira su kos grandi importante. aki, si Anto mi si ta un kere dia e esei bira ta su e grandi. e e Ah, mi ta kere esei ta un dje kosnan ku hopi mayor tambe ta lubidá riba dje. Nan no sa kua, ok, e yu ta bai, pero ken mi yu ta? Ken mi yu ta? Kon E yu tin e ku yu ta a yega subi na e punto ei? avion ei, e yu ku ta subi e avion ei, mi konosé ken e ta? Anto Korekto, mi despues di sa un par di sigur aña, ken e bo, ta. Ku despues di un kada par di be e aña bo ta mucha haña di bo ai otro su mes yu. pa dal sera kontra dje. Exacto. Pasobra Anto mi ora ta bolbe tin bisa, bek. awor awor aki mi tin e problema ei. Pero Dios te stel di for ora Monica hasi diesocho, diesnuebe, binti aña, e bai biba, anto el a encontra su felicidad berdad segun muhé, hamas mi por laga mi yu kai. Mi por lag'e ta eens, pero mi no por lag'e kai. Mi tin ku sostené te na momento ku e mes besef gon kiko e ke. Anto esei tambe mi ta mira ta pasa hopi mayornan ta buta muchanan fo'i kas. Pero, shonnan, laga nos ta sinsero. Mi wela ku ta den su nobenta aña, ku ta yegando su nobenta aña, a yega i konta mi ku e kos aki over di lesbianismo, mariku, whatever, no ta wor aki na yonge ku nan ki tei. Paso nan edat ta na yonge yara, nobenta, ochenta aña pasá, tambe ta tin e bòni nan ta gana òf whatever. Ke men. Mi ta kere e punto ta tambe ku. Pa buska e formashon korekto anto sostené bo yu. Esakto, anto mi ta kere un dje puntonan tambe ta si bo no ta duna bo chèns di konosé ken bo yu ta, bo no sa ken ta dentro un avion bai. Anto ora bo yu yega Hulanda e ta kere ku loke ku e ta e úniko manera pa e por ekspresá òf biba ken e ta, ta dor di sèks ku yen hende ku na final di dia por ta e no Buskando a siña algu, kiko ta keriendo ku ta balor den sèks propio. bo ta ñe, e konfiansa, e amor, e kariño, pensando ku ta den sèks bo ta ñe. Si Eksaktamente, bo anto puntra e nan pa divulgá bo kita sèks, kita hasi amor, nan no por bisa bo. Eksakto. Anto nan ta konfia ku esei ta duna nan e balor, esei ta rèspèt, esei ta mustra kende ke nan kaminda por ta si nan mayornan a konosé nan. Sa ken nan yu ta, nan lo a forma nan yu pa ta un hende ku sa kiko ta su balor, ku ta respetá su mes, ku ta para riba su prinsipionan, ku no ta bai entregá su mes na kualke hende djis pasobra e mester di amor, e mester di kariño, anto ku despues ta resultá ku e ta pega ku un malesa ku por ta e no a e no a verwagt ku e ta bay haña pasobra akinan semper el a biba skondiendo su mes, wantando su kos abou, anto yega na Hulanda hañ'é den un libertat ka bira libertinahe, anto awe e ta Korekto. para dilanti esaki. Nada pa strob'é di ta su mes. Sí. Nada pa strob'é di ta su mes, anto den e ta su mes e ta eksplorá seksualidat di un forma kompletamente habrí ku rísiko, anto nos ta haña nos ke situashonnan ku si e no a peg e tabata negativo akinan, ayanan el a bira positivo Sí, ta pasobra komportá. Ta sí. komportá. Sí tòg. Paso no nos no nos no ta kla pa ta habrí riba e kosnan. Pensa open anto samen wak kon nos por buska un solushon. No, nos ta pone un grens mesora, nos ta dal sera, nos no ta papia mas, nos no ta wòri. Sí. E kos Nos e no kos ta ban buska yudansa, nos ta ègt keda kana ke kon nan toka tene nos tene nos kaminashonnan. Mi ta bolbe bisa, yudansa ta e tur sistema. Si bo no Sí. buska, si bo no papia, si bo no sa, bo no ta yega na e yudansa. Sí. Anto mi ta kere esei ta esei ta e kos. Anto mi ta kere mientrastanto ku nos ta sigui drai den e sirkulo aki di no ta buska pa konosé ken nos yunan ta òf ken nos mes ta pa nos por yuda nos yunan, guia nos yunan, ku ora nan drenta e avion ei nan no ta pèrdè for di e focus ku nan ta un hende ku mester siña respetá, balorá nan mes i kuantu kos ku bida por trese ku bo tin ku bai Eksperensiá, eksplorá, bo sa unda di bisa no, esaki no, laga mi Korekto. wanta un ratu, ami ta hala atras pasobra mañan ku Dios ke mi tin ku tene kuenta ku ora mi kaba e studia mi bida ta sigui, anto si mi ta un hende malu kon mi ta bai funshoná? Bo komprendé? Awo mi ta Korekto. bin Kòrsou ku un sekreto Ku mi no por bisa ni mi ni mi hendenan di dje. Ni mi hendenan ta kiko ta pasando, kiko ta e motibu, etcetera, etcetera. Amen di ami Pues ta mi ta pone ami ta bisa ke. Rich, ami mi konklushon ku mi ta saka ta gewoon e e e reglanan básiko di bida. Ken bo ta? Unda bo autoestima ta? Anto e konfiansa ku bo tin rondom di bo hendenan. Anto mi ta pone bisa, pasobra tin hende tambe no ku situashon den bida ta pone nan perde konfiansa. Pero keda kòrda riba bo, ik. Una mi ke ta pará. Kiko mi ke pa mi mes? Mi ke un bida pa loko òf mi ke un bida ku mi ta stabil? Pasobra kon e tipo di norma i balor ei ta keda importante, anto manera mi ta bolbe bisa, Yudansa, lesa, habri boka papia, mi sa ke no ta fásil. E ta fásil pa bo yega, skibi un karta, pone e karta i den un brievenbus di un organisashon. Na Hulanda sigur nan no ta keda sin yama bo. Tur, mayoria dje organisashonnan tin anoniem bladnan ku bo por yena riba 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 nan site. Bo bo por lagi pone henter bo stelashi pero nan ta drenta bo pa bo por haña e yudansa konserní sin tin ku ban yega na e sitio ku ya ba sali Kòrsou bai Hulanda anto aya bo a pega ku e hiv. Ami ta ami ta bisa for di punto di bista komo un persona ku tambe ta parent educator i ta un counselor mi ta kere loke Odette a bisa ta importante pero mi ta kere tambe e mester ta un kos ku nos mester kuminsá fecha akinan. No laga bo yu krese pa krese. Si bo ke pa bo yu ta un hòmber i un muhé ku konosé kiko ta su balor, su rèspèt, ku tin su norma i balornan ku por ta aba dun'é na kas komo hòmber ku muhé adulto mañan ku Dios ke e ta krea esnan di su mes. Pero tin di nan ku pa semper e ta bai kuné. Awor si aki Korekto. na Kòrsou bo no ta duna bo yu e oportunidat di krese den un libertat kaminda e por eksplorá pero tòg ku tin un konfiansa entre e i su mayor pa e por papia habrí pa bo siña konosé ken bo yu ta, anto e ora ei bo tin ku verwagt ku ora bo yu bai loke ta bin bèk bo ta bisa mi no konosé e mi no konosé e No. persona pasobra bo no a buska esei. Anto mi ta kere si ta e problema nos muchanan ta sali bèrdè drenta un mundu ku ta bèrdè nan dilanti, anto nan ta bai hecha den dje di un forma ku nan no sa i tampoko ta komprondé, anto Kiko ei ta ta pone pasando? ku nan ta hasi yen kos deskabeyá ku ta pone nan bida na risiko. I mi ta kere fuertemente nos mentalidat na Kòrsou tin ku kambia. E tin ku kambia Korekto. komo mayor ku abo si Komo bo tin bo edukador. hand-upsnan deal kuné. Eduká bo mes, forma bo mes pa bo por forma bo yu pa mañan ku Dios ke e por kontinuá su bida, anke ta bai krea su mes norma i balornan, pero tin prinsipionan ke ta bisa, Ma sali p'e kas kuné, mi ta keda kuné. Si ami ta Korekto. pensa. Bo ta di akuerdo ku esei, Rech? E ta de e ta hopi duidelijk, mi ta kere si hopi hende lo a wak e programa aki nan lo bai komprondé di kiko nos ta papia pasobra e kos ta ku E ta un preokupashon. E ta un preokupashon pa ami ku ta na Kòrsou, pasobra mi ta bisa trahando e trabou aki, bo ke drenta den skol, bo ke duna, bo ke duna tur ku bo tin pa pa bo komunidat ta mas sabí ku ayera. Nan ta neglishá sierto kosnan pa òf mayor tambe ta neglishá, pasobra bo ta preferá laga bo yu bai un un Gio, un whatever, un Midnight ku tur e konei, pero e kos ku ta e kos in prinsipal pa e yu keda salú, bo ta neglish'é òf bo ta ignor'é, bisa e kos ei no ta importante, anto ora ku e mucha bai Hulanda òf bai, lo mai bai Hulanda, nan nos ku eso ta yen kaminda yen mucha ta siña, pero bai yen otro region bai pega ku un malesa ku. E no a deseá pa tire. Pasobra ta esei el a bai Mane buska. awor El a bai aki, buska mane un awor aki estudio, a un, a un, pop nos ta up bisa dos un, kos den mi un, mente. un estudio pa e Ujú. bira mas grandi den futuro, pa e bai buska e malesa ei. Nos Korekto. nan no ta traha Mane awor palabra aki a brutu, pop up. esei tambe ta parti dje bida bo. Pasobra ora ku bo bai Hulanda bo tin un kwak pa bo tambe pa bo haña hiv, pasobra ta esei tambe bo ta un style di manera bo ta bai buska. Juist, Pasobra bo juist. ta Bo bai sa kon e siña, bo ta miedu bai, ta den bo kabesa bo. si, si bo ta bai studia. Pero awo den e studiamentu hiv tambe ta den bandi. So bo tin wou un pega cune so esey tambe ta parti di e bida awo. Korekto. Biniendo bek wanneer mi ta bisa awor aki dos kos ta pop up den mi kabes. Mi ta mi ta kòrda algun aña pasá ora nos tabata bezig ku algun kampañanan, mi a bai entrevistanan na Hulanda, anto nos tabata papia over di ponementu di kondon. Un kos ku ami ta mi ta mi ta mira atrobe ku ta un balansa. Atrobe, e mucha hulandes sa van tevoren kiko ta un kondon. E sa ku e por kohe kondon unda ku ta, den movies, den iko, den ki. Pero e antiano ku ta sali aki bai aya no a kustumá ku loke ku kuantu aña nos tin ta bringando kaba. Pone kondonnan disponibel. P'e mucha sa ku awor e ta yega ya nèt a mira un kontiner ku ta ei. Pero e cuentan cu kel a costuma cune caminda esun hulandes si ta gewend van el a costuma cu e cos. Kema mi ta keda kere cu e punto bieunan cu nos a lubida nan den charlanan bieu, entrevistanan bieu cu m'a bay, ta bolbe bin dilanti, haci e cosnan visibel cu ta visibel na Hulanda tambe pa nan akinan, pa nan costuma. E condon di hende muhe, ke tu bay muchanan no sa mes cu tin condon pa hende muhe. Aunke ku mi ta tende ku nan ta bira sabí, TikTok, etcetera, pero e e práktika, e manera, e sigur, e motibu, hopi no por bisa bo. Exacto. Dus, e konekta kòmbersashonnan ku nos ta tin tres, kuater, sinku aña pasá. For kuantu ratu kaba? Desde kuater aña segun mi kaba. Ku atrobe ora ki ta bini den mi kabes ku, hey, nan tin ku sali bèk. Mi ta bisa bo lastima, m'a bai come den mi vakantie aki, m'a bai come na un un restaurant, m'a bai seka Dudley den siman i rech, m'a tuma dos shin kondon bai hiba pa nan. Dikon? E meneer ku ta traha kabes na e restaurant ei ta man na kabes, pasobra e ta sinti ku su restaurant a bira manera medio Campo Alegre. E ta splika mi no ta masha muhé ta bin sinta na bar ofresé e gai nei ta sali fui trabou bes i kos siguiente dia nan ta konta kon mi por lei lou e kos aki. Enton mi di kuné ya ku mi sa ya bo por stòp nan pero bo por hasi nan konsiente si tuma mi ta trese kondòn pa bo i mi a bai hiba e kondòn el a keda kondòn mi di kuné bo ta pone un glas bo ta pone den kantor un kaminda mester kaminda visibel pero nan sa ku ey chicha pasa awe kòrda protehá. Exacto. Mi ta kere ya, mi ta kere esey ta loke bo ta bisa Odette ta berdad. Anto mi ta kere esey ta e puntonan esencial cu nos mester cuminsa educa, forma di manera Richo bisa mi ta spera via dje programa aki, nos ta yegando na final dje programa aki, hopi hende cuminsa realisa cu wak nos a trece un pone, nos a trece algo cu ta preocupa. Pasobra el a yega cerca nos porta, el a bati, nos a habri, nos a scucha, nos a tende, nos sa ki ta pasando. Pero, nos no sa con erg e ta ayanan, nos no sa cuanto mas tin ta cana rond ayananan cu no sa unda bay of kico haci of no sa mes Ku cu ta nan bin por bel bin for cas. Yolanda, bin bel te Corsou pa yudansa. Sí, cu nan no sa mes cu nan por bin bek cas papia di dje, haña yudansa ku tin hende ku ta skucha nan. Te men di e ta un kos ku mi ta bisa kon ku bo but'é, kon ku bo bòltu e florin, e ta un realidat, e por krese bira un realidat ku un disa ki ta bira mas públiko, anto nos tin ku bai deal kuné. Pasobra ta tristu pa tende ku bo hóbennan ta subi avion negativo, anto den un par di luna nan ta yama puntra i buska yudansa na nan pais pasobra nan ta positivo. Anto e kos ei nos tin ku e para ketu na dje pasobra ta kiko nos ta kriando hobennan ku ta bira malo ya nan anto ora nan bin bek akinan nan por funshoná. Ke men di ami ta bisa e ta un kos ku nos tin ku tuma na serio i no hasi wega kuné. Audette, ki ta bo ultimo palabra mirando ku nos ta nos ultimo programa tambe di aña aki. Bo sa Dudley, e tema di awe ta un tema ku bo por kue den hopi ángulo, pero ami ta keda kurashá mayornan pa sigui eduká bo mes, anto sigui tuma tempu. Ta pasobra yu ta birando grandi bo ta latras. Sigui ku bo ròl di mayor na e manera ku e situashon ta pidi bo. Biniendo bek wanneer Dudley ta bisa ta nos lastu charla pa e pa e aña aki. Otro aña Dios ke ku nos ta bezig ku muhé bendishoná bo fruta, mi ta bai keda pone e énfasis tòg pa nos por ban papia riba e parti di mayor i yu, pero tambe e seksualidat i manera nos a papia hoy e aseptashon orientashon seksual di e Pasobra mi ta keda ripará tambe den e área aki, ke ta keda un kos importante pa nos trese riba. Dus mi ta bai traha riba dje pa ku muhé bendishoná bo fruta, nos por subi kaya ku esaki. Ok, Rich. Bon, ya, ami danki pa e invitashon Dutrik di papia ta den bo programa un bia mas. Ami den e final aki, den e seramentu di aña tambe mesun kos. Rumannan ban cuida, pasobra e cos di hiv ki ta un preocupacion. E ta alarmante na Corsou, e ta alarmante tambe na Hulanda pasobra un hoben ta sali p'e y a bay pega. Nos tin cu cuminsa tuma e cos aki na serio y no haci wega cu cos cu ta serio. Anto e tipo di programanan aki ta programanan cu ta haci bo sabi, mañana cu Dios kier pode ser mas hende ta wak-e. Pero si un hende por wak i bisa e e e hende aki ta haciendo mi sabí tur dia, no bisa cu nos ta cansa bosnan. Bisa hey e hende aki ta educando mi pa mi por bira mas sabí i pa mi por cuida mi salú. Pasobra un hende no ta cuid'é pa bo. Abo tin cu cuid'é. Ta bo salú e ta. Ta di bo. Ta bo tempel, ta di bo e ta, no ta di niun hende. Anto gewoon ban bira un tiki mas responsabel den nos acto Ku nos sexual. mes. Esei ta unico cos cu mi bira pasobra nos ta hopi irresponsabel y banda nan. Anto ora cu malesa pega bati na nos porta. Nos ke buska yudansa. Nos ta ei pa yuda, pero si bo por invit'é, ta bon. Danki Odette, danki Rich pa boso tempu. Ami ta yama tur nos televidente y oyentenan riba e plataforma di Positive Media y Cura Plus Media pa a sostene nos e tres lunanan aki di cua e programa aki nos a trata di trece temanan interesante, nobo pa asina educa y mustra cu nos no ke keda solamente riba e hiv y malesanan transmiti sexual, pero nos ke bay riba e un parti esencial cu ta e salud sexual cu ta un componente cu tin tur cos den dje pa loke ta trata e ser hende homber y e ser hende muhe y mustra cu apesar cualke orientacion cu nos tin, salud sexual ta importante pa nos por para keto na dje. Y e loke nos a trece awenochi. Abo komo mayor, abo komo adulto, abo ku ta responsabel pa un hóben, laga nos ban tuma e kos aki na serio. Pasobra ta tristu pa nos hóbennan ta drenta avion bai pa buska nan futuro i di e grupo ei despues bo ta tende un binti, un bintisinku a bira hiv positivo aya na Hulanda. Kaminda mi sa ku tin hopi mas oportunidat, hopi mas chèns na kuido i hopi kos, pero bo sa kiko t'e kos? Bo tin ku karg'é bin kas kuné tòg, pasobra no ta un kos ku bo ta lag'é ayanan anto Un bo ta bin kaminda. sin dje. Unda bo Korekto. bai, e ta bai ku bo. Anto unda bo bai, bo tin ku siña dil i biba kuné, pasobra e ta parti di bo. Anto komo mayornan, komo adulto, komo esnan ku ta responsabel, Ban eduká nos mes. Ban forma nos mes. Ban kibra e tabúnan ku nos ta biba kuné ei, anto lubidá ku tin kosnan mas importante den bida ku nos tin ku dil kuné. Anto esaki ta un di nan. Pasobra mi ta kere ningun mama, ningun tata no ke tende mañan ku Dios ke mi yu a drenta avion i awe e ta bin bèk ku un malesa. Danki. Un felis dia di fiesta pa boso tur. Ora bon, alcohol, alcohol y alcohol, na final di dia e no ta caba na nada bon y mas si bo no sa di usa bo proteccion. Un felis Pascu pa boso tur, felis Aña Nobo, anto laga nos ban cuida pa binti 26 nos tur ta top den nos salud. Felis anochi. Pasa felis anochi. Doei doei.